Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel pour ozordi, Sanmdi le 16 Avril. Nou konmans avek bann gran tit parey labitid. Prezidan Wavel Ramkalawan i anvoy mesaz lespwar pour bann fanmir alokazyon lafet Pak demen. Lekip ki'n diriz stand Sesel kot Expo 2020 Dubai i dir ki pou annan retonbe pozitiv lo lekonomi pei apre ki Sesel i ranport premye pri pour tenm soutenabilite. TRNUC pe demann manm fanmir ki zot pros in mor, me ki'n ganny nonmen ouswa idantifye pour komet ditor zot prosen, pour vin eksplik TRNUC akoz ki non sa bann pros pa merit ganny pibliye. Komite Medya, Lazenes ek Kiltir dan Lasanble Nasyonal in dir zot pli byen konpran bann defi e konstrent ki SBC pe fer fas avek la ki zot in vizit SBC. Nou pas aprezan lo bann detay. Fotespere lespwar i sirmont dezespwar, ki lalimyer i venk teneb e rekonsilyasyon i detri panse divizyon ek laenn. Sa i mesaz ki Prezidan Wavel Ramkalawan in anvoye alokazyon lafet Pak demen. Prezidan i swete ki nou pei e tou bann fanmir i reste beni dan sa moman Pak atraver lapriyer ver nou Kreater. Sesel pa'n reenvant nanryen dan son stand kot Expo 2020 Dubai pour li ranport premye pri pour tenm soutenabilite, me in anmenn en bout son paradi pour montre lemonn antye. En partisipasyon ki'n anmenn en retonbe pozitiv pour pei. Delegasyon ki ti diriz e organiz stand Sesel kot sa Expo ti dir sa apre ki zot ti rankontre Prezidan Ramkalawan State House Zedi apremidi. Sekreter Zeneral Lenstiti Nasyonal pour Kiltir, Leritaz e Lar, David Andre, i prezant avek Prezidan Ramkalawan sa pri lor ki Sesel ti ranporte konman premye pri pour stand avek pli meyer design kot Expo 2020 Dubai. Sa ti dan prezans sa lekip ki'n diriz e organiz sa stand, ki ti konpri Depite Komisyoner stand Sesel kot sa Expo, Guylaine Bresson, e son direkter, Maria Zemia. Se ti Msye Bresson ki ti al sers sa pri alafen sa Expo le 31 Mars, apre ki pei ti partisip dan sa Expo depi le 1 Oktob lannen pase. Dezyenm pri ti al pour Kanboz, tandis ki Zimbabwe ti ranport trwazyenm pri. Tenm anba ki Sesel ti pe partisip dan sa Expo ti prezerv lanatir. Msye Bresson i dir i krwar sa lanbyans dan zot stand ki montre anba lanmer Sesel, son lafore e lezot latraksyon ki'n enpresyonn viziter ki'n fer Sesel ganny sa premye pri. Zot sorti dan en lasal kot zot ganny akeyir avek nou bann ros granit. Zot vin dan en lot lasal ki nou ti pe servi li konman en egzibisyon ki nou ti annan en moman la, bann egzibisyon la, par bann madanm Seselwa ki ti fer bann desen. E nou ti fini avek Wedding in Paradise, en legzibisyon. E menm sa Wedding in Paradise, nou pa ti zis met en Wedding in Paradise konmsi ki nou dir, a, nou anvi dimoun dir koz Wedding in Paradise. Lebi ki nou ti met Wedding in Paradise, nou ti pe dir avek bann dimoun akoz e poukwa pa ou mazin vin fer ou maryaz dan en natural habitat, sitan zoli. Get sa bann portre mannyer i ete. E bann dimoun, zot in kontan bann keksoz koumsa. E apre zot antre anba dan nou Blue Room. Nou apel sa nou Blue Room akoz ti an ble, son kouler lalimyer, latmosfer. E sa Blue Room, i en landrwa ki mon'n vwar bokou dimoun akoz ti annan en serten landrwa ou kapab asize, zis pe asize pe regard bann pwason, ti annan en mobil pwason ki ozordi Expo in pran pour kit li konman legacy Sesel laba. Zis bann dimoun i asize, i regard sa bann pwason, ou a dir ou anba lanmer, pe naze, e ou tann sa son lanmer lo bann film ki nou'n mete anba lanmer, ou war bann pwason pe naze lo bann film ki nou'n mete. So, mon krwar sa latmosfer li menm ti calm, soothing, ki dimoun ti kontan. E ler ou fini, ou antre dan nou seksyon ver, nou green area, kot la ou ganny tape, mon dir tape akoz i vin zwenn nou, en miray byen ver ki mete Seychelles. E lo la, dan sak kote, mon ti apel sa, sa de gard, e nou pye kokodmer. Nou pye kokodmer, byen debout, byen an plastik, dimoun pe rode, be sa i vre sa. E ozordi mon pou dir en realite, bokou de fwa, nou krwar dimoun i konn nou pei, me nou'n dekouver atraver Expo, i annan en kantite dimoun ki pa ankor konn Sesel. E laba sa latmosfer, sa lanbyans, zot menm zot pe demann nou, be zot pa'n zis pran en lanbyans, zot vin met la, eski vre Sesel i koumsa? Me ler nou remontre lo film as well, dimoun i kontan. E sa ki'n fer nou vreman sorti pli devan ki bann lot pavilion. Msye Bresson i osi krwar ki partisipasyon Sesel dan Expo 2020 Dubai i pou anmenn en kantite benefis pour son lekonomi. Sa i sirtou dan tourizm e lenvestisman. Son stand ti atir plis ki 700 000 viziter. Annou get sitiasyon touris ozordi. Kote pe sorti e kwa ki pe arive dan nou pei. E Expo in zwe en gran, gran rol lo sa, mon pa kapab dir ou la laprev, me selman mon konvenki Expo in zwe sa rol. Ler ou regard lo lenvestisman ki nou pa ankor fini war, menm yer mon'n partaz sa menm ek Prezidan, kantite text ki mon'n gannyen, kantite businessman pe deside la vin Sesel. Wi, zot pe vin rod loportinite lenvestisman, me zot premye, zot pe vin vakans ek zot fanmir. So deza sa i en retonbe enkrwayab. Tou sa travay kot stand Sesel kot Expo Dubai ti en travay lekip ant Departman Tourizm, Lazans pour Lendistri Kreativ e Levennman Nasyonal, CNIA, Departman Lekonomi Ble, Fondasyon Zil Sesel, SIF, parmi lezot. Prosen travay ki Sesel pou fer aprezan i kot Expo Osaka ki pou fer Zapon an 2025. Nou bezwen aprezan asize fer nou homework lo ki fason nou partisipe. Akoz napa zis Osaka la. E mon'n fek eksplik Prezidan sa kantite Expo ki'n tonm lo mon latab kot Expo. Lanmerik pe envit zot, pe envit nou 2027. Nou annan Qatar byento pou fer enn ki pou envit nou. Nou annan, e tousala in fini dir, be non, nou le vwar Sesel, akoz nou vwar ki zot en pei serye, ki sa ki zot annan pou ofer, lemonn i bezwen konnen. So, tousala, an dizan sa, wi, mon krwar Sesel i bezwen partisipe dan en Expo, me nou bezwen, parey nou kapab dir dan nou patwa, nou dir, regard en kou sa latwal, gete ki nou annan, ki mannyer nou koup li, akord li byen, e nou ale. E prezant nou lekor byen. Akoz dan diferan rezyon, i annan diferan keksoz ki nou bezwen prezant nou lekor pour fer ki sa rezyon i konpran nou pli byen e nou osi nou achieve nou lobzektif konman en pei. Manm fanmir bann dimoun ki'n mor e ki'n ganny nonmen ouswa idantifye pour komet ditor zot prosen in konmans ganny let sorti kot TRNUC pour enform zot ki non zot pros i lo en lalis. TRNUC pe dir sa bann manm fanmir ki zot kapab al kot sa komisyon pour eksplike akoz ki non zot pros pa devret ganny devwale avan ki sa lalis i ganny fer piblik. Avan ler ki ou nonm en dimoun konman en perpetrator dan en rapor ki pe vin piblik, parey nou'n koze lo la en kantite fwa, nou rapor final pe vin piblik. Well, le 15, le 9 Out, nou soumet li avek Prezidan, e Prezidan i annan en mwan pour met li devan Lasanble. Sa i vedir ver le 9 Septanm, i pe vin piblik. Me avan ki sa rapor i kapab vin piblik e ki ou nonm dimoun ladan konman perpetrators, ou bezwen enform sa dimoun an ekri, e si li in desede, ou bezwen enform manm son fanmir. E i dir ki nenport dimoun ki ganny notifye pour dir enn son fanmir ki'n mor ti pe al ganny nonmen konman en perpetrator, i annan 14 zour pour li demann en rapel lo sa desizyon. I sa prensip kot ou fer keksoz dapre sa ki lalwa i mete konman lalwa e bann prosedir, e ki ou respekte drwa imen sa dimoun. Letan TRNUC i enform en manm lafanmir, en dimoun ki'n desede, pour son lentansyon pour nonm sa dimoun an piblik, sa due process pe ganny etabli. Sa dimoun i konn sa direkteman sorti kot TRNUC, i pa war li lo social media oubyen tann kot son vwazen. Sa manm lafanmir i ganny osi loportinite pour li demann en revizyon sa desizyon. I annan osi sa kestyon remed e reparasyon ki Komisyon i kapab fer. Sa i anba lareg 49(1), ki dir kot en dimoun i satisfe ki in ganny en vyolasyon son drwa, Komisyon i kapab determinen e rekomande ki ganny reparasyon apropriye. I dir kot lentere lazistis i demande, Komisyon i kapab ordonnen ki bann reparasyon, savedir bann domaz pour sa viktim, i ganny peye par sa perpetrator ki'n fer sa vyolasyon kont li. Ki Komisyon pe fer pour asire ki tou bann dimoun ki'n vin, bann complainant ki'n vin devan zot, zot bann konplent i lezitim e zot i vreman ganny afekte e zot pou ganny, sa ki nou dir, sa reparasyon? Ler dimoun i fer konplent, nou fer en lanket preliminer pour gete si sa konplent i admisib. Pour li admisib, fodre i annan serten vyolasyon, parey in detaye dan Act TRNUC. Si en dimoun i vini, i dir ou son vwazen ti rod en problenm ek li depi sepa ki lontan, sa napa nanryen pour fer ek koudeta, nou pa pou kapab ekoute. Si i annan keksoz pour fer ek koudeta, la nou annan bann investigators ki fer en lanket aprofondi. Piblik an zeneral i a reste etone pour war ki kantite fouye nou'n fouye, kote nou'n al fouye, depi dan archives Kew Garden, dan archives CIA, tou sort landrwa nou ganny, akoz nou annan en drwa ganny lenformasyon. Apre nouvel enternasyonal, nou pou rezwenn Vice Chairman TRNUC, Msye Green, pour koz lo lezot size tel ki larzan reparasyon, parmi lezot size ankor. Komite Medya, Lazenes ek Kiltir dan Lasanble Nasyonal, MYCC, in vizit SBC sa semenn, sa swivan lenvitasyon ki SBC ti ofer zot apre en premye miting ant le de parti kot Lasanble Nasyonal pli boner sa lannen. E swivan sa vizit sa semenn, Komite MYCC in dir ki i pli byen konpran bann defi e konstrent ki SBC i fer fas avek, tel ki difikilte pour rekrit e retenir travayer. SBC de son kote i dir ki Lasanble Nasyonal i enn son bann partner e ki son laport i touzour ouver pour dyalog. Sa delegasyon Komite Medya, Lazenes ek Kiltir dan Lasanble Nasyonal, MYCC, ki ti vizit SBC Zedi apremidi, ti konpri anviron 10 dimoun anba direksyon Manm Lasanble Nasyonal pour Grand Anse Praslin, Wavel Woodcock, konman Chairman, e MNA Anse Boileau, Philippe Arissol, konman Vice Chairman. Zot ti ganny akeyir par Depite Sef Egzekitif SBC, Cindy Woods, ki ti gid zot pour vizit bann stidyo, bann lasal transmisyon, lasal nouvel, prodiksyon radyo, prodiksyon televizyon, ek seksyon marketing ki zer reveni pour SBC. Sef Enzenyer ek Teknolozi SBC, Hervé Chéry, ti osi akonpanny sa delegasyon lo vizit bann seksyon pli teknik. Kontrakter Sinwa pe donn nou tou lekipman ki nou bezwen. En stidyo ki nou bezwen move avek nou lekipman laba. Me en gran parti sa vizit ti konsantre dan lasal nouvel, kot bann MNA ti annan bokou kestyon lo lafason sa seksyon i fonksyonnen. I annan fason pour behave, kamera pa kapab vey behavior, ou vey lekor. OK? E nou, we all grown ups, nou bezwen sort out nou lekor. Konpran? Prezan bear in mind, nou sey nou mye pour annan en balans. La, avek Marie-France Racombo Kilendo ki diriz sa seksyon, e Marceline Evenor ki redakter an sef, zot ti aprann ki lasal nouvel i annan selman 14 travayer a plen tan pour kouver sis diferan shift travay lo radyo ek televizyon. Zot ti osi aprann ki sa 14 travayer i reprezant selman en tyer lakantite travayer ki sa seksyon i vreman bezwen pour fer en bon travay. Sousi se kou, enn bann pli gran se kou pour SBC, sirtou avek SBC House. Sa vizit ti termin avek en miting dan boardroom ki ti osi enkli Sef Egzekitif SBC, Msye Bira Dupre. Nou, nou'n vini pour nou konn en pti pe konteks, konpran en pti pe pli byen bann defayans, bann difikilte ki SBC pe fer fas avek, pour nou konpran en pe zot travay ki zot pe fer, epi osi pour devlop en partenarya, fason travay ansanm avek SBC, lafason ki nou kapab asiste zot, ed zot, e anmenmtan pour nou annan en pli bon oversight lo travay, manda ki SBC in gannyen, sirtou avek alokasyon bidzeter ki zot gannyen tou le lannen avek Lasanble Nasyonal. Annefe, nou konpran en pti pe konstrent ki SBC pe fer fas avek, sirtou kote an term lekipman, an term lespas, an term resours imen, an term finansyel, e zisteman, petet en pe sa bann problenm i kapab ganny rezoud apre ki zot fer relocate sa nouvo SBC House ki pe ganny fer, ki zot ava ganny bann lekipman neseser. E anefe, parey ki nou'n realize, se ki enn bann constraint se an term staffing, an term pou gard staff, an term lakantite bann profesyonnel pou travay dan bann diferan seksyon, parey newsroom, prodiksyon, tou sa. E konmsi nou ganny en pe apersi en pti pe, parey mon'n dir, bann defayans ki SBC pe fas avek. E nou, konman Lasanble Nasyonal, dan nou oversight role, nou pou nou gete en fason osi ki mannyer nou kapab ed SBC osi, ki mannyer osi nou kapab lyez avek bann lezot minister konsernen ki direkteman ou endirekteman i annan serten rol pou zwe lo, sirtou kote konsern bidzeter, bann lasistans ki SBC i bezwen pou zot kapab fer zot travay en pti pe pli byen pou benefis lepep, swa ki pe swiv bann broadcast SBC, bann current affairs e osi bann keksoz nasyonal. Bann manm i anvi konpran petet akoz parler dan nouvel i annan bann fot, bann glitches parey, dizon, ki arive. Nou ti war li konmsi i fer sans pour nou envit zot pour vin vizit nou. Akoz parler ler ou pe eksplik en pe bann keksoz ki nou fer, bann challenge ki annan, akoz tel keksoz i koumsa e pa en lot fason, i demande ki zot war en pe bann deroulman. E se sa ki'n arive ozordi. Nou'n fer zot fer en round pour vwar en pe nou bann fasilite, nou bann lekipman, bann teknolozi ki nou pe servi, en pe koz en pe lo nou bann staffing, lo nou bann resours, e menm kontrent lespas, an term parey nou pe fer bann prodiksyon lokal, montre zot nou studio ki nou pe travay ladan, pour zot war en pe bann kontrent lespas, e bann lezot keksoz ankor pozitiv, me osi bann challenge ki nou fer fas avek. E mon krwar sa vizit in vreman useful pour bann manm Lasanble, baze lo feedback ki zot menm zot in donn mwan alafen, ki in ed zot vwar keksoz dan en pli gran picture, mon kapab dir. OK. Resaman la, nou konnen i annan bokou bann pwen kontansyon ant SBC avek Lasanble Nasyonal e menm ant SBC avek bann parti politik. Eski sa vizit la in ede petet pour konpran kanmarad en pti pe pli byen lo sa lanpler? I toutafe normal pour nou ozordi vin fer sa vizit, pour nou konpran konteks ki pe arive, bann deroulman dan nou pei. I toutafe normal osi ki bann dimoun, swa en parti politik, swa manm piblik, zot annan serten kritik. Sa vizit ozordi in ed nou konpran en pti pe lo kote bann difikilte, bann konplent ki nou pe vwar, ouswa ki piblik i annan. Akoz en ler pour ou konpran keksoz, fodre ou vini, ou vin pli pre, ou vin anndan pour ou konpran en pti pe bann sitiasyon ki pe arive. E sa vre, sa vizit in ed nou konpran en pti pe konteks. Parey mon dir, kantite keksoz ki nou pa ti okouran, an term bann difikilte, bann defayans ki SBC pe fer fas avek. Nou meeting, zisteman, defwa nou ti pe diskite, enn de bann konplent, parey lo fer enn balance reporting. Me nou'n realize, nou war pour dir i annan serten improvement ki pe arive lo sa area. E nou, nou la, parey mon dir, nou, an swivan nou TOR ki nou annan, nou term of reference, i enportan pour nou vin gete en pti pe ki pe pase. E lafason osi pour nou, anmenmtan, ede travay avek SBC, pour nou ede, pour nou amelyor, deal en pe avek sa bann sitiasyon, sa bann konplent ki piblik i annan an deor. An sa ki konsern Scheme of Service SBC, ki dernyen fwa ti revize an 2015, 7 an pase, Depite Sef Egzekitif i dir ki deza annan serten travay ki pe fer. Nou pe compete against bann lezot landrwa travay ki parfwa zot pe ofer bokou plis, e menm petet bann ler travay ki zot pe ofer. I fer li difisil pour nou kapab atrakte, e pa zis atrakte, me osi retain bann staff kalib dan broadcasting. Tousala i bann challenge ki nou pe kontinyen rod fason pour nou kapab adrese. Enn parmi ki nou'n koz lo la en pe plis, sirtou ler nou'n pas dan newsroom, se pour zournalis zot menm, konman en kad, ki mannyer nou atir, nou retain bann zournalis ki la, e osi atir nouvo dimoun pour vin zwenn sa profesyon, baze lo bann recruitment drive ki nou'n fer. In ase difisil pour nou ganny lakantite dimoun petet ki nou ti pe rode, e menm kalite dimoun ki nou pe rode. Me i en zefor kontinyel ki nou pe fer, e lefet ki nou pou met tousala devan zot, eksplik zot en pti pe plis, mon pe mazinen i ava ed zot konpran en pti pe plis pour donn nou lanmen, pous pour sa bann koz. Sa vizit ti al pran anviron 2 zerdtan. Lekol primer Mont Fleuri i dezyenm lekol pour lans son klib lospitalite tourizm. Tenm i reste Lospitalite Lafyerte Sesel e se lakonpannyen Masons Travel ki'n adopte klib lospitalite tourizm kot lekol primer Mont Fleuri. Bann zanfan lekol primer Mont Fleuri i enterpret sanson Thomas Alexis, Sesel o mon pei. Sa sanson i fer konnen ki dan Losean Endyen i annan en pti pei apele Sesel. Responsab sa lekol, Miss Daniela Vidot, li i dekrir lendistri tourizm konman pilye prensipal lekonomi. I azoute ki sa lendistri i kontinyen agrandi. E pour soutenir li, se sa ki'n fer son lekol form sa klib lospitalite e tourizm. Nou zanfan ava ganny loportinite pour dekouver bann devlopman e lagrandisman sa lendistri, pa zis atraver devlopman zot konesans, bann konpetans e valer, bann diferan pozisyon sa lendistri, me enpakte zot swa lavi. Dekouver bann loportinite lanplwa, sa ava ed bann zanfan pour devlop zot lentere dan en fitir karyer dan sa lendistri. Zanfan osi pou kapab aprann lo bann valer e latitid pozitiv sa lendistri. Bann tel valer ek latitid ki zot ava kapab met an pratik dan zot lavi toulezour. Kindawe, en manm klib lospitalite tourizm, i dir ki bann zenn i devret ganny edike lo lendistri tourizm. Met zot okouran lo bann keksoz relevan ki annan pour fer avek tourizm, ki ava kapab ed zot enkilke bann latitid pozitiv anver sa klib. Ankouraz zanfan dan sa klib pour vin bann lanbasader tourizm dan lekol. De lot kote, lakonpannyen Mesans Travel ki'n an egzistans pour sa dernyen 50 an, sa lazans vwayaz in boukte vakans, organiz bann tour gide, organiz maryaz e plizyer lezot aktivite pour bann viziter. As a proudly Seychellois company, we are committed to supporting the development of Seychelles' hospitality industry and to be giving back to our communities. I am certain that each and every member of our staff, well over 200 now, would encourage the next generation to consider a career in tourism, a field with so many opportunities for growth, professional development, and community engagement. We welcome this opportunity to mentor, encourage, and support students that are curious about Seychelles' travel industry. On that note, it gives me great pleasure to declare that Mesans Travel's adoption of the Mont Fleuri Primary L'Hospitalité Tourism Club is now official. Minister Tourizm ensi ki lakonpannyen Mesans Travel ti prezant sa lekol e manm sa klib avek bann pti kado ki mazorite zot pou servi dan zot bann aktivite. Skydivers profesyonnel sorti partou atraver lemonn in partisip dan en gran levennman skydiving ki'n fer isi. Sa aktivite ti'n organize par Fly Seychelles ki baze Praslin. Sa levennman ti konmans depi lafen Mars e in terminen le 12 Avril. Sa levennman skydiving ti konpri de aktivite prensipal. Premye apele boogie, kot bann skydivers i sote e partisip ansanm konman en group dan lezer, e zot fer diferan demonstrasyon, e lot in hop, i plito en defi pour bann skydivers, kot zot servi zot skill e kapabilite pour skydive dan bann landrwa enkoni ki nouvo pour zot. Sa i vin konman en defi pour sirviv avek diferan danze e lobstak ki ogmant zot adrenaline flow. An tou, apepre 111 skydivers sorti dan 25 diferan pei ti'n vin partisip dan sa levennman. Nou ti zwenn avek lekip skydivers ki ti pe sote Cote d'Or, presizeman lo lans devan lotel Village du Pêcheur. Omar Al Hedgelan i en skydiver profesyonnel e i dir ki premye fwa i vizit Sesel. I'm a professional skydiver and the president of the Saudi Arabian Extreme Sports Federation. So how would you describe your experience with Fly Seychelles? It is unbelievable. It's one of the most beautiful places I have ever jumped. I was able to be the first canopy that came down and landed on La Digue, and it was simply marvelous. What an incredible experience. It is my first time in Seychelles and definitely not my last. Oh, absolutely, definitely. Come to the Seychelles and have the most incredible time in the most incredible island. Nou ti osi koz avek trwa lezot skydivers profesyonnel ki baze kot Airwax Free Fly Lafrans, e zot dir ki Sesel i parmi premye senk pei ki pli zoli ki zot in skydive. I'm Karine Joly, I'm from France. It's my first time in Seychelles, and I'm very happy to be here. I'm here with my teammates from Airwax Free Fly. This is Greg Crozier. It's also my very first time in this beautiful place. I'm Ewan Cowie. I'm actually from Scotland, and yeah, my first time here, and it definitely won't be my last time here. So how would you describe your experience with Fly Seychelles? Wow, it's just amazing from A to Z. It's beautiful. Like, you get prepared in this beautiful place, like very close to the sea. You have your gear check. You see the big turtles coming in front of the drop zone, so it's very beautiful. And then you go to the airport and you board in this huge military plane, and you get to see from the sky the Seychelles. Which one's the best? Super hard to say. Definitely Seychelles is in the top five. Yes. Oh yeah, yeah, for sure. It's a long list. Egypt, Australia, Kenya. Kenya, Brazil. Yes, Brazil. Sa aktivite ti organize par Fly Seychelles e sa lasosyasyon i dir ki ankor dan detrwa mwan, Seselwa pou osi kapab skydive. E parey mon ti'n anonse pli boner, nou rezwenn Vice Chairman TRNUC, Msye Michael Green, i koz lo size larzan reparasyon parmi lezot size ankor. Mete mwan, mon annan en manm fanmir, li in partisip dan sa, i en perpetrator. E la, mwan, mon pe asize dan mon salon, pe bwar mon dite, mon war zis en let i arive, mon bezwen al reponn kestyon dan son plas. Eski zot krwar i fer sa? Non, ou pa bezwen reponn kestyon dan son plas. Ou pa ni bezwen vin kot nou. Ou pa ni bezwen reponn nou. Sa let, se pour gard ou okouran ki en dimoun ki ti pros avek ou, ki'n ganny nonmen konman en perpetrator, son non pou paret an piblik. E dan sa let i dir ou pour tel keksoz, tel zafer, tel vyolasyon, tel drwa kont tel dimoun. Si i annan de, i annan ki annan de paz, i annan ki annan zis enn. Ou prezan, si ou pa oule sa non i al an piblik, ou krwar par egzanp ki i pa pou ed lazistis, i pa pou anmenn lape, i pa pou anmenn rekonsilyasyon, ou kapab demande pour vin devan nou, eksplik nou sa. Pa vedir ki ou pe vin reponn kestyon la. Si ou pa le vini, i volonter. Sa menm ki mon le esey eksplike byen kler ozordi. Sa let i zis en lenformasyon. Anmenmtan, i enform ou ki enn ou pros pe al ganny nonmen. E dezyenmman, i enform ou ki ou kapab fer en apel kont sa. Fer krwar mwan, mon'n resevwar sa let, e mon'n deside pour mon vin devan zot. E mon'n vini, mon'n plede, mon'n demande pour dir pa nonm non entel, akoz mon krwar pou ariv tel problenm. Eski zot kapab refize la, ki mannyer bann prosedir marse? Nou kapab refiz kwa? Ki ou vini? Refize pour nonm sa non. Zisteman, i pou bezwen donn en rezon akoz. Me si en rezon valab, nou annan sa lotorite pour nou gard son lidantite sekre. Dizon mon boper in touy tel manm fanmir dan en lot landrwa. E apre mon boper in kit en bon sonm larzan pour mwan. Eski la, aprezan la, ki mannyer mon pe ekoute, mon leritaz ki'n ganny kite par sa boper ki'n touy entel, i pou ganny pran avek mwan pour pey sa reparasyon? Komisyon i kapab ordonnen ki son viktim i ganny reparasyon, ki lafanmir sa perpetrator ki'n benefisye avek sa bann byen, e ki sa bann byen i an koneksyon avek sa vyolasyon ki'n ganny arive. Si ou boper in ale, in pran later en dimoun, akoz i ti ansarz Lands Department, sepa kwa, in pran sa later, prezan in met lo son non, apre in vann pour mon pa konnen konbyen milyon, ladan i donn ou, en pti moman apre i ganny maladi, i desede, i pas tou sa ki annan, en kou, ou erit ou en serten nonm milyon roupi. Me la dan sa ka, nou konnen pour dir sa larzan i sorti kot sa later, e sa later i en byen mal aki. Ou vin en reseler byen mal aki dezyenm men. Ou war? Savedir ou bezwen prezan fer ou reparasyon. Ki fason ki zot pe balans keksoz pour dir, be, OK, be sa bann dimoun, petet, nou pa la pour zistifye zot, me dan sitiasyon, sirkonstans ki zot ti ete, zot in fer tel keksoz akoz zot, dapre zot, zot pa konnen, zot pa'n ganny enstri lo la, zot ti pe obeir en lord, e ozordi zot war zot pe ganny pini akoz zot in sivre sa lord, ki zot ti napa okenn swa. Sel bout dan sa ki ou'n dir ki mon pou difere avek, kot ou dir ozordi zot pe ganny pini. Zot pa pe ganny pini. Akoz nou fer egzakteman parey sa ki ou dir la, nou'n fer sa refleksyon. En fraz ki nou'n tande, mon pa konnen konbyen fwa dan sa 3 an. Sa lepok, pa ti kapab dir sa. Zot sa lepok, pa ti kapab koze. Si mon pa ti fer li, mwan ki ti pou pase. Tousala nou'n tande nou kantite, kantite fwa, kantite solda ki'n dir nou, be si ou pa obeir lord, ou ganny pini. I dir, mwan, mon ti al Coëtivy 6 mwan, koup mon lapey net pour 6 mwan. Nou pran tou sa bann zafer an konsiderasyon. Nou pa krwar ki sa pti solda anba, si ou pran lesel komann, ou pa krwar ki sa pti solda anba la, li i devret pey pour lepo kase. Mon krwar sa ki donn lord, sa ki verifye ki sa lord i ganny egzekite, se zot ki responsab. Si ou en sef de polis, ou annan en posibilite, ou kapab dir Prezidan, Msye Prezidan, be sa pa normal. Me si ou en konstab, eski ou kapab dir parey? E sa, nou pran sa an konsiderasyon dan en kantite ka. Parey mon'n fer sorti en kantite fwa osi, nou pa la pour pini. Nou pe rod laverite. Me letan zot pe al nonm non tou sa bann dimoun, me zot pa krwar pour dir pa pou anmenn linite, pou anmenn en pli gran dezord ankor? Wi, me nou pa pou fer li egzakteman koumsa. Bann fanmir Xavier pa pou tande lo Facebook. Zot pou ganny en let pour dir zot, nou pe al nonm Xavier konman, oubyen nou pe al nonm ou boper konman sa dimoun ki ti touy Xavier. Parmi bann commissioners, i annan de zot ki konsey bann viktim, ki konsey bann fanmir. Nou fer bon kantite meeting kot Domus, kot bann viktim antre zot i vini, zot koze. I annan viktim, i annan perpetrators ki'n la. Dan zot travay, depi ler zot in komanse, eski la, ziska la, eski ou pou dir i annan en pe lenzistis dan lafason ki zot in ziz keksoz petet? Mwan, mon kapab garanti ou pour dir nou napa menm en pti filas enterferans politik dan nou zafer. Tou sa ki nou fer i parey pour tou le de kote. I annan, nou'n tande, letan nou'n swiv progranm, nou vwar, i annan ki dir, OK, parey ou'n dir, nou pardonnen, demann mwan leskiz, nou fini la koumsa. Be i annan ki pe ensiste pour dir, be zot krwar pour dir sa bann kes fodre anmenn ankour e bann dimoun fodre ganny met dan prizon. Nou annan en gran travay pour fer. Laplipar sa bann atrosite, bann vyolasyon in pase in en bon pe letan. Eski nou le kontinyen avek, oubyen eski nou le en sistenm kot nou pran tousala, nou met o kler, tou dimoun i war, i konnen ki'n arive, ki'n pase, apre nou met li deryer nou. Eski ou krwar pour dir dan lefitir Sesel pou annan ankor en TRNUC? Non, mon krwar pa, akoz la pour le moman, nou annan Human Rights Commission. TRNUC pe fer bann keksoz ki dan lepase. Human Rights Commission pe fer bann keksoz ki dan leprezan e dan lefitir. E se la kot, avan sa, parey dimoun in dir nou, kote ou pou ale? Me la ou konnen kote ou pou ale, ou al kot Human Rights. Si ou krwar ou drwa in ganny vyole, ou al kot Human Rights. E nou, nou pe fer en progranm ansanm avek Human Rights ki nou pou demande ki dan bann lekol, i montre kisisa human rights. Ki zanfan depi zenn zot konmans aprann kwa zot rights. Nou'n tann ou nonm pou annan petet serten rekonpans, ouswa serten larzan ki pou ganny donnen pour bann dimoun ki'n ganny afekte, bann viktim. Petet ki bor sa larzan, zot pe mazinen sa larzan i anvizaze sorti? Bon, premyerman, nou bezwen tre kler. I pa en rekonpans. I en reparasyon. En reparasyon i sipoze ranplas sa ki ou'n perdi. I en drwa ki pe ganny respekte enternasyonalman, ki en gouvernman i responsab bann keksoz ki sa gouvernman avan li i fer. Ler ou pran sarz en gouvernman, ou pran li assets and liabilities. I devwar en gouvernman pour li pey domaz, reparasyon ki bann dimoun in soufer atraver aksyon Leta, atraver aksyon sa gouvernman ki ti la avan li. Nou rekonnet ki sa gouvernman la i pa enplike ladan. Nou manda ti depi le 77, an kontinyen ziska 93, me prenan an konsiderasyon nenport kwa avan ou apre sa de dat ki ti annan keksoz pour fer ek koudeta. Nou manda se pa pour rode kote sa larzan pou sorti. Nou manda se pour fer rekomandasyon avek Prezidan Larepiblik dan en rapor final. Nou rapor final, i annan lenformasyon ladan, i enkrwayab. I pa tou sa lenformasyon ki nou'n kapab fer bann sesyon piblik ziska prezan, me sa lenformasyon pou la, e pour retourn lo premye komanter ki arive apre le 9 Out. Nou fer en aplikasyon gouvernman ki i kree en nouvo lorganizasyon oubyen i extend TRNUC. Pour ki, premyerman, tou bann rikord i ganny garde dan en landrwa kot i safe. Ou pa pou tande, be ti dan en bwat karton laba, be la karya in manze, oubyen delo in koul lo la, nou pa konnen ou li la. Tou sa bann video recordings, tou sa la i devret ganny digitalized, met dan en landrwa kot piblik, bann ki anvi fer resers, bann ki anvi ekri zistwar oubyen aprann nou listwar, i kapab ale ganny akse. E avek sa bann leksplikasyon Vice Chairman TRNUC ki nou termin bilten pour la ozordi swar. Mersi pour latansyon.